Sesungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid Allah, pengajian, salat berjamaah, dialah orang-orang yang benar-benar beriman kepada Allah, beriman kepada hari kiamat, menegakkan salat, membayar zakat. Yang terakhir adalah mereka tidak takut kecuali hanya takut kepada Allah. Jadi paling tidak dengan Maulid Nabi ini, mari kita laksanakan yang terakhir. Pesan tiang adalah mari kita tegakkan salat secara berjamaah. Lamun tembeli keramik, mele keramik saq paling solahan. Lamun tembeli HP, mele HP saq paling solahan. Lamun tebeli mobil, mele te mobil saq paling solah. Lamun tebeli Honda, mele tebeli Honda saq paling solah. Lamun temele merariq, mele te dare saq paling engesan. Lamun temele merariq, mele te terune saq gagah, saq ganteng, saq sugih, saq penter. Laguq mangkin silaq, lamun temele pade solah, silaq tepesolah sembahyang. Mari kita solat dengan solat yang paling baik. Solat yang paling baik dikerjakan di awal waktu. Solat berjamaah, dikerjakan solat sunat rawatibnya. Jangan lupa wirid dan doa. Insya Allah berkah irup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Tarahum rukka'an sujjada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wa qala aidan, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallah wa sadaqa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-mukarramun, para tuan guru, para asatis yang dewek tiang muliakan, hormati, dane Camat Jonggat yang saya hormati, walaupun beliau telah meninggalkan kita ke tempat yang lain, ya. Para tokoh agama, tokoh masyarakat, para panitia, singkatnya hadirin, para jemaah yang pulih rauh hadir dalam merayakan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tiang muliakan, hormati. Kita berdoa mudah-mudahan kita sekeluarga tetap panjang umur, sehat walafiat. Mudah-mudahan segala hajat doa kita ditunai, dikabulkan oleh Allah. Mudah-mudahan anak-anak kita saq tekuri sana matang, dait bije jari tiang menantu bai baluq tetu bale tican jadi anak-anak putra-putri menantu soleh solehah, berkualitas barakah, beriman bertakwa, berakhlakul karimah. Mudah-mudahan tican ilmu rezeki saq lueq halal barakah, teterimaq tebales ruan amal jariah, amal soleh, pengorbanan jemaah Bondodok. Sarwa priatan Maulid Nabi, mudah-mudahan husnul khatimah, selamat bahagia fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal. Bersila bersyukur kepada Allah, sama-sama bertasbih sekali doang jemaah, beriuk-riuk subhanallah walham la wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula quwwata illa billahil aliyil azim. Selanjut selawat salam, ngiring berselawat badar. Salatullahi salam ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bibis. Selawat jemaah. Wabil hadi ya Rasul wa kulli mujahidin la bi ahlil badri. Salatullahi salamu ala Taha lillah. Salatullahi salam ala Taha lillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Napi kando dahar tengari, kando pakis beragi bawang, napi tando tejari umat Nabi pacu ngaji. Enggak anton tao sembahyang doang. Ndeq mapal lakaq niki jemaah. Ndeq mapal. Napi kando dahar tengari, kando pakis beragi bawang, napi tando jari umat Nabi, pacu ngaji, pacu sem. Kari sekali coba. Salatullahi salam Allah ala Taha Rasulillah. Salatullah Allah ala Yasin. Coba pantun nani je. Dari mana datangnya lintah milu? Dari sawah turun ke kali. Coba, dari mana datangnya? Dari kembe mah bercinta Tuan Guru. Tuan Guru Supardi masih iya bahasa. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya perintah, dari Allah turun ke Nabi. Inggih silaq, wah, inggih jemaah. Ye, ye, silaq nggih. Nggih jemaah yang kami muliakan, ande entaq raos ruen kemuliaan Nabi tiang pelungguh sami, eleq senine lahir waktu saq di dalem bosang atau tian inaq Siti Aminah. Siapa bapaknya, siapa kakeknya, walaupun wajib tiang naon ruen garis keturunan lewat laki bini. Bije Nabi saq pituq, jemaah. Kemudian bagaimana lahirnya, bagaimana waktu anak-anak, berembe waktu remaja dewasa, waktu nikah, bagaimana istrinya, bagaimana amar ma'ruf, bagaimana perjuangannya, bagaimana meninggalnya. Sampai hari ini, jemaah, satu hari, dua hari, satu bulan Rabiul Awal, tambah Rabiul Akhir, tambah satu tahun, ndeq na bau tutuq tiaq ngiring baos ruen baginda Nabi kita Muhammad. Igen patut nyandang baruq protokol bebase uraian atau hikmah singkat. Bu singkat tekaq matur, jemaah, laguq sekeq doang bukti kemuliaan Nabi. Lamun Allah perintah tiang pelungguh sami solat, Allah Taala ndeqn solat. Lamun Allah Taala perintah tepuase, Allah Taala ndeqn puase. Allah Taala perintah tehaji, Allah Taala ndeqn berhaji. Pendek kata, ndeqn karyeang siq Allah Taala. Laguq Allah Taala perintah tiang pelinggih muslimin muslimat, mukminin mukminat, jemaah bedodok labulie, ampurayang jemaah yang muliakan, selawat teperintah te. Allah, malaikat Allah, ie bejulu berselawat, salam karibaan baginda Nabi kita Muhammad. Cukup be niki sekeq jari bukti julu. Si mulie Nabi. Anta syamsu, anta badru, anta nurun fauqa nurin. Engkau bagaikan matahari, engkau bagaikan cahaya bulan, engkau cahaya di atas cahaya. Pujian Nabi, subhanallah. Al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarika. Luar biasa Nabi tiang pelungguh sami. Laguq mangkin selawat niki, jemaah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi, sallu alaihi wa sallimu taslima. Setetutuin, sesungguhnya, sebenar-benaran Allah Taala dan malaikat Allah berselawat salam buat baginda Nabi kita Muhammad. Wahai orang-orang yang beriman, pelungguh tiang saq beriman ke rukun iman saq enam, termasuk beriman kepada Nabi dan Rasul semuanya. Silaq tempuh, teperintah, temanikang, tesuruh tesiq Allah Taala untuk berselawat dan salam kepada baginda Nabi kita Muhammad. Jemaah, andin mangkin sebendodok, tambah sedise Jonggat, tambah Kabupaten Lombok Tengah, tambah NTB, Indonesia, dunie, ndeq-ndeq beselawat ojok Nabi, Nabi ndeq naq rugi, Nabi ndeq naq racur, Nabi ndeq naq hine. Ite butuh kepada Nabi. Karena apa? Allah, malaikat Allah, saq ndeq tenaon kelueqin, ie berselawat salam karibaan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya mari kita yang beriman paling tidak satu di bulan Maulid maupun bulan-bulan yang lain, mari kita banyak-banyak berselawat buat Nabi. Nggih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Selawat jemaah. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam ala. Hadirkan Rasulullah di masjid ini. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Mudah-mudahan kita semua menjadi orang-orang yang mendapat syafaat beserta keluarganya nanti, syafaatul uzma, syafaatul kubra dari baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya Bapak Ibu, eleq protokol oneq sampai Qoriah baru samun baca Quran surat Al-Ahzab, yaitu laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Wah apal niki. Ampurayang jemaah, tiang kemarin hari Selasa dan Rebo yang lalu berada di Sumbawa Barat, juga ayat ini dibaca. Para pengasuh pesantren, tuan guru, termasuk Kapolres Bapak Heru Muslimin, Kabupaten Taliwang, Sumbawa Barat, juga mohon maaf kalau tidak khilaf membaca ayat ini. Di mana-mana selalu kita baca bahwa laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Laguq tiang beketuan leq jemaah, kecuali alim ulama, tuan guru, ustaz, apalem atau wikanem artin laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira? Apalem artin? Ndeq. Lamun ndeq berarti araq jari modal. Alhamdulillah. Insya Allah 10 menit doang niki telah ada untuk kita semua umat Nabi saq araq leq Bondodok, saq araq leq Indonesia, saq araq leq dunia niki jemaah. Contoh di dalam diri Rasulullah untuk tiang pelungguh sami. Sesungguhnya telah ada untuk kita semua suri teladan, contoh dalam diri baginda Nabi kita Muhammad. Jemaah, lamun tambah contoh mangkin ken manusia solah. Laguq manusia saq jari warisan ulama, jari warisan Rasulullah maksud tiang, yaitu al ulama warasatul am. Alim ulama niki warisan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena niki, Bapak Ibu yang kami muliakan, Rasulullah sudah meninggal dunia, tapi tetap ada contoh pada beliau. Satu hal, mohon maaf, kenapa pakai uswah, tidak pakai aswah, atau tidak pakai iswah? Pakai uswah, artinya contoh saq beleq sampai contoh saq keceq. Contoh saq beleq sampai contoh saq keceq, apalagi saq sedeng araq ken dalam diri Rasul. Mangkin ande tejari presiden, araq contoh juk Nabi, berembe entan Nabi jari pemimpin. Maaf jemaah, anden bupati, araq contoh ken diri Rasul. Kepala desa, camat, suami, pengusaha, pengembala, petani, tabib, dokter, perawat. Ada contoh pada Rasulullah. Dan siapa saja yang mencontoh Rasulullah, maka mereka akan disayangi, dicintai oleh umat, masyarakat, rakyat, bangsa, dan negaranya. Ie gen tetuturang Rasulullah sebagai contoh. Makanya maaf Bapak Ibu yang kami muliakan, kita tidak ada alasan jadi apapun kita di dunia ini. Ada contoh pada Rasulullah, tentara, polisi, petani, pengusaha, pejabat. Laguq maaf Bapak Ibu, berembe taq naon contoh jari petani, pedagang, pejabat, lamun taq ndeq maos, mun taq ndeq bicarakan, mun taq ndeq raos atau ngiring uraian atau lebih-lebih ngiring maulid. Berembe to taraos Nabi, walaupun di pengajian, tapi tidak seberapa. Oleh karena niki maaf, ndeq bae bakat Bun Beduk, dese Labu Api niki, Labu Lie, mohon maaf, isiq paham bid'ah, bid'ah, bid'ah. Maulid unin bid'ah, nuzul bid'ah, kemudian mohon maaf, Isra Mi'raj bid'ah, talqin bid'ah, barzanji bid'ah. Ndeq bae ruru niki. Lamun maulid pun kene bid'ah, laguq penamaq ndeq kanggo kurang. Wah kepiran niki Tuan Guru sanak Muhammad Nur Hayat, M.Pd.I., tiang tekene siq sopoq dengan saq kene bid'ah. Ane bid'ah bae ustaz tu dikene. Aku jenit bid'ah, bid'ah. Maka koleq jauq ke penamat enem. Enem jauq ke penamat tu Guru Supardi. Ndeq ke manyenggung adi saq ngebeng si bondodok keenem. Laguq timaq saq enem mempetaek make leq terios kanggo santri lueq soal. Keminaq masjid kan Datu Mangkung. Uiq doang berato ke penamat dua plastik ya Bapak ya. Laguq ndeq kami lendam ya. Ndeq ke manyenggung-nyenggung. Bu maka-maka koleq mukebengan penamat tenu seplastik. Ma ya Ustaz, seplastik. Alhamdulillah. Uni. Wah beleh muni kena. Mun maulid je bedaah dalam ngaji, namun penamat jebung delek tu kena. Onyaq jemaah maaf, Islam niki solah. Ndeq naraq malik agama seteredayang kecuali agama is. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Maaf Bapak Ibu, dengan Amerika, Inggris beratus-ratus ribu tentang Islam karena Islam agama sesuai dengan fitrah manusia. Laguq maaf, isi Islam niki solah. Lamun barang solah niki lueq dengan ndeq kanggo. Dengan ngaji makin lueq bekemiq. Tetu ndeq aneh? Tetu ndeq aneh? Wah, pira ni mulai tobat ie. Igen Tuan Guru Munir bebase, kendeq pandiq sampin dengan, sampin dengan betali rante, ndeq pati unin dengan, unin dengan saq taloaq. Taloaq. Dengan ngaji, dengan bangun pondok, lueq jari tantangan, betul tidak? Ketua niki Tuan Guru Mawardi, Ustaz Mawardi, Tuan Guru Nurhaya, Tuan Guru Abdul Qadir Jailani, tiang ketua nendah. Wah, kenyeret berang tiang. Untung dia balik ke baik. Mudah balik ke beres terus isi ke jemaah. Isi kembe, isi lueq lalu tantangan. Iri, mohon maaf Bapak Ibu yang kami muliakan. Makanya maaf, saq solah niki lueq dengan tantangan, lueq termasuk Islam. Termasuk Islam niki jemaah Nabi, isi teiriang Nabi, tebuat Nabi sandingan kan? Araq Nabi tandingan, tukang cukur jari Nabi. Araq malik agama Jasun aran, Jawa Sunda, aran Nabi mun pinaq Tugemin. Tugemin aran. Ye basen Kiai Haji Zainuddin MZ, lamun dah jari tuan guru doang ndeq solah aran. Pengajian Maulid akan disampaikan oleh Al Mukarram Tuan Guru Haji Tugemin. Solah aran. Apalagi ne selawat. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Tugemin. Laguq araq doang dengan sadu. Araq doang dengan percaya. Makanya maaf, Islam niki makin teserang eleq duah, teserang eleq dalem. Saq bahaye eleq dalem. Ngaku diri Islam, tapi paham mereka jauh dari Islam yang dibawa oleh Baginda Rasulullah, yaitu Islam Ahlus Sunnah wal, Islam Ahlus Sunnah wal. Onyaq-onyaq jemaah, pesekolah bije meni bale pesekolah. Eleq Tuan Guru leq Pondok Pesantren Al Madani kan? Atau Al Madinah, Tuan Guru Subeki, Tuan Guru Nur Hayat. Sila Tuan Guru, rapat-rapat niki sila. Jawa dan pesekolah onyaq-onyaq. Mun ndeqman jelas jemaah. Karena apa? Nanti dijadikan generasi-generasi kita sebagai orang yang paham Wahabi, Ahmadiyah, dan macam-macam. Karena maaf, ada faktor X, ada faktor in, ada faktor eksternal, ada faktor internal. Maka mohon maaf Bapak Ibu yang kami muliakan, yang kami hormati, kita hari ini harus terus mengagungkan dan memuliakan Maulid Nabi kita Muhammad. Napi empulih jemaah bondodok, basen Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Man azama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. Sai-sai mulieang, sai-sai ngagungang, sai-sai rayeang Maulid Nabi maraq entanen Masjid Bondodok niki mangkin, mun pedateng ulama, umara, camat, kepala desa, kadus, tokoh-tokoh silaturahim jemaah, ye tante Maulid Nabi, subhanallah. Ndeq maq sugul inaq bapak ibu eleq dunie tiki kecuali dengan membawa iman. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bu iye te idola niki adi temate membawa iman, hidup ke mati membawa iman. Kemudian dunia menuju alam kubur kita membawa iman. Man kana akhiruhu kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sai-sai tao akhir hayat ngucap la ilaha illallah dijamin dakhala, pakai fi'il madhi, bukan fi'il mudhari. Mohon maaf, dakhalal jannah, telah, telah, sudah, sudah dijamin masuk. Bu ini oleh-oleh Nabi niki napi? Kalimatut tauhid, yaitu la ilaha ill-, mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh-oleh, kalu alu niki perlu dipelihara, perlu dijaga, perlu dicuci, perlu dilonde, perlu dibungkus baik-baik agar senantiasa eksis dan kita meninggal dunia pun pada napas yang terakhir, mudah-mudahan dengan oleh-oleh Rasulullah, yaitu kalimat la ilaha illallah. Ngiring sekali zikir, la ilaha illallah, la ilaha la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Abu sekedar niki, nggih. Mudah-mudahan ada berkah, nggih. Sila jemaah kita mencontohi Rasulullah, salat Rasulullah secara berjamaah. Dawek tengiring terus sembahyang berjamaah. Makmurkan masjid ini dengan pengajian maulid, nuzulul Quran, Isra Mi'raj, pengajian rutin Jumatan awal waktu kita hadir. Kemudian salat berjamaah. Karena apa jemaah? Hafalam hadis niki jemaah. Salatul jamaah afdalu min salatil fazzi bi sab'in wa isrin darajah. Niki hadis riwayat Imam Bukhari nomor 645. Kemudian Imam Muslim pada hadis nomor 650. Bukhari 645, Imam Muslim pada urutan hadis yang 650 pada hadis riwayat Bukhari dan Muslim, maka muttafaqun alaih, sahih niki bahwa salat berjamaah ampurayang lebih afdol, lebih utama eleq sembahyang mesaq 27 derajat jemaah. Subhanallah. Mun te berekeng secara akal, embe araqan kepeng 1000 dait 27.000, tentu araqan tekepeng 27.000. Embe araqan beras sekuintal kance 27 kintal, tentu temeleq saq 27 kuintal. Embe araqan puntiq umpamen Aji Sarit 10.000 kance 27.000, araqan taq 27.000. Ini fadilah salat berjamaah. Maka tiang sering melogikakan salat mesaq-mesaq sekeq derajat jemaah. Lamun tebedoe teteloq sekeq, begitu kita pecah teloq niki, jaet mum teneh. Din bau tegoreng. Sebalik lamun 27, mum toen sekeq jemaah kari 26 persiapan. Mum toen enem, jaet saq enem-enem, side enem-enem, deq tebau goreng enem, laguq masih persiapan tekari 21. Andin mangkin 17, mum noeq, mum belah teteloq, laguq jaet 17, masih araq persiapan 10 teteloq, artin insyaallah salat berjamaah insyaallah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq doang terasaq, makmum 30, mane-mane pitu khusyuk, sekeq imam doang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau semua imam tidak khusyuk, makmum tidak khusyuk, yang dilihat sop-sopnya, lurus rapatnya sop, maka mari dengan maulid ini, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Hadis niki masih populer. Sai-sai pekirup-pekirup sunnah kaku, yaitu mengerjakan sunnahku. Bapak Ibu yang kami muliakan, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai-sai pekirup-kirup atau gaweq sunat aku, maka mereka cinta kepadaku. Cinta kepada Nabi dengan selawat, alhamdulillah. Cinta kepada Nabi dengan maulid, alhamdulillah. Cinta kepada Nabi dengan naikkan sagi penamat, alhamdulillah. Tapi sesungguhnya cinta kepada yang Nabi yang tulus, yang baik adalah menghidupkan sunnah-sunnahnya. Dan wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sai-sai cinta ojok aku, aku eraq yaq kancen di dalam sorga. Subhanallah. Ini hadis Rasulullah. Ini janji Rasulullah. Makanya jemaah, dawek silaq poin adalah mari kita perbanyak salawat. Mari kita muliakan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari kita senantiasa menghidupkan sunnah Rasulullah. Mari kita pelihara, jaga oleh-oleh Nabi, kalu-alu Nabi dengan jaddidu imanakum bi qauli la ilaha illallah. Pada pebaru iman dengan kalimah la ilaha illallah. Lamun te ndeq latihan diriq nani jemaah, ndeq tetao eraq ngucap la ilaha illallah waktu tiang ninggal dunia. Yang terakhir adalah mari kita tegakkan salat berjamaah sebagaimana hadis yang tiang bacakan tadi adalah salatul jamaah afdalu min salatil fazzi bi sab'in wa isrin darajah. Salat berjamaah lebih mulia, lebih utama eleq sembahyang mesaq 27 derajat. Rasulullah juga bersabda sebab akhir, "Man shalla salawatil khamsi ma'al jamaah falahu khamsatu asya'a." Sai-sai gaweq sembahyang lima waktu, zuhur, asar, maghrib, isya secara berjamaah, maka akan diberikan lima perkara. Pertama, la yusibahu faqrun fid dunya. Ndeqman tedait isiq musibah, ndeqman tedait isiq susah, saran jeleng atau mikir atau pakir eleq bawon dunia dengan sembahyang lima waktu secara berjamaah. Ndeqman tedait isiq jeleng eleq bawon dunia. Niki sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angkaq serepot apapun, sesugih apapun, seganteng apapun, sekaya apapun, serepot, setinggi apapun jabatan, mari kita berusaha melaksanakan salat berjamaah. Sila. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Satu saja, sayang, sungguh sayang, kaya-kaya tidak sembahyang. Sayang, sungguh sayang, kaya-kaya tidak sembahyang. Nabi Sulaiman kaya, selalu bersembahyang. Nabi Sulaiman kaya, selalu sembahyang. Mohon maaf Bapak Ibu, sai-sai sembahyang lima waktu secara berjamaah, maka akan diberikan lima perkara. Yang pertama, ndeqman tedait isiq aran jeleng atau pakir eleq bawon dunia. Silakan dites, silakan dicoba. Zohor bares, asar jelo sini tanggal 27 bulan Rabiul Awal jelo Rebo, maghrib berjamaah, isya berjamaah, lebih-lebih subuh sebagai idola salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah beda dong dengan saq mulai begawean eleq bale menuju ke kantor daripada orang yang mulai dari masjid menuju ke kantor. Beda dong orang yang mulai dari rumah salat menuju ke tempat pembakaran genteng, atau nunu genteng. Beda dong berkahnya dengan orang yang ke masjid dulu baru ke keren. Beda dong orang yang dari rumah baru ke madrasah, beda dengan orang yang dari masjid baru menuju ke madrasah. Baru kita ke, beda dong orang yang berangkat dari rumah menuju ke sawah, orang yang berangkat dari masjid menuju ke sawah. Beda dong orang yang berangkat dari rumah menuju ke pasar dengan orang yang berangkat dari masjid menuju ke pasar. Beda semua keberkahan rezeki, subhanallah. Beda, silakan dirasakan. Lamun mele naon, berembe rasen aiq, minum dulu. Lamun te mele wikan, berembe rasen teh, minum dulu. Berembe rasen duren, minum dulu. Berembe rasen manggis, makan dulu. Berembe rasen duren, makan dulu. Berembe idap dengan merariq kance dedare, merariq jok dedare dulu. Ye uli tanaon idap. Mohon maaf, berembe kenikmatan dengan sembahyang di masjid. Berembe kenikmat dengan solat berjamaah. Silakan dicoba dulu. Tiga kali subuh coba, 40 kali subuh. Ndeq mangkangkah si nikmat jamaah. Imamnya, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahu Akbar. Innama ya'muru masajidallah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Wa aqamas salata wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Sesungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid Allah, pengajian, salat berjamaah, dialah orang-orang yang benar-benar beriman kepada Allah, beriman kepada hari kiamat, menegakkan salat, membayar zakat, yang terakhir adalah walam yakhsha illallah. Mereka tidak takut, mereka tidak takut kecuali hanya takut kepada Allah. Jadi paling tidak dengan Maulid Nabi ini, mari kita laksanakan yang terakhir. Pesan tiang adalah mari kita tegakkan salat secara berjamaah. Lamun tembeli keramik, mele keramik saq paling solahan. Lamun tembeli HP, mele HP saq paling solahan. Lamun tebeli mobil, mele te mobil saq paling solah. Lamun tebeli Honda, mele tebeli Honda saq paling solah. Lamun temele merariq, mele tedare saq paling engesan. Lamun temele merariq, mele teterune saq gagah, saq ganteng, saq sugih, saq penter. Laguq mangkin silaq, lamun temele pade solah, silaq tepesolah sembahyang. Mari kita solat dengan solat yang paling baik. Solat yang paling baik dikerjakan di awal waktu. Solat berjamaah, dikerjakan solat sunat rawatibnya. Jangan lupa wirid dan doa. Insyaallah berkah irup. Yang kedua sampai dua sada, yarfa'ullahu ta'ala anhu azabil qabri. Mereka yang solat berjamaah lima waktu akan ditiadakan, an tecabut azab kubur, ndeq naraq bagi dengan saq solat berjamaah. Mohon maaf Bapak Ibu yang kami muliakan, dunia tidak fakir, dunia tidak miskin, dunia alhamdulillah bisa kita kebutuhan sekunder, kebutuhan primer, kebutuhan sekunder, kebutuhan tersier insyaallah terpenuhi. Dunia ini pasti akan berakhir. Pesta pasti akan berakhir. Dunia ini mata'ul gurur. Ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah. Di mana saja kau berada, akan dijemput oleh kematian itu, walaupun dalam benteng yang kokoh. Subhanallah, Bapak Ibu. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, kullu nafsin zaiqatul maut. Subhanallah. Maka azab kubur tidak ada. Walaupun ditalkin mengatakan, wa annal mauta haq, wa annal qabra haq, wa anna na'imahu haq, wa anna azabahu haq. Dan sesungguhnya mati itu pasti, dan sesungguhnya kubur itu pasti, dan sesungguhnya nikmat kubur itu pasti, dan sesungguhnya azab kubur itu pasti. Solusinya agar dunia kita happy, pindah dunia yang wajib kita akan pindah, pasti akan mati, pasti akan berpindah ke alam kubur. Happy, happy di kubur, tak ada azab kalau kita solat berjamaah. Subhanallah, as-salatu imaduddin. Subhanallah. Oleh karena niki, mari kita renungkan empat hal sebagai penutup. Silakan punya mobil-mobil mewah, silakan, tapi ingat, mobil kita terakhir adalah keranda atau kurung batang. Ingat jemaah, boleh punya Hummer, Camry, Fortuner, Terios, Jazz, silakan punya mobil mewah. Tapi ingat, mobil kita selanjutnya adalah, mohon maaf, yaitu keranda atau kurung batang. Pangkat jabatan silakan. Jadi camat silakan. Apalagi camat. Camat itu calon mati kena. Betul tidak? Kita ini jadi camat semua ini. Tapi camat jonggat siapa syukur. Berembe tanan ndeq 10 ngundang sejelo, nesa ni jadi camat. Namun Tuan Guru mangkin alhamdulillah lueq nggih. Lueq nggih. Ili pun duduk araq Ustaz Mawardi, Ustaz Sayarane Tenda. Lueq pokok. Alhamdulillah. Mohon maaf Bapak Ibu yang kami muliakan, yang kami hormati, camat semua calon mati, betul? Laguq lemaq lamun rauh-rauh camat jeq murian tombol sambutan ni, adin mauq ngaji ta. Adin mauq ngaji. Saya kali minggah sambutan, mantuk umpame. Bumburun mauq ngaji jari enggak? Abang, maaf Bapak Ibu, karena jangan ilmu umum saja yang kita pelajari semua kita, tapi yang penting adalah ilmu agama, ilmu usul, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Wajib pengguru niki. Makanya mari, napi kanduq dahar tengari, kanduq pakis beragi bawang, napi kanduq jari umat Nabi, pacu ngaji, pacu sembahyang. Mohon maaf, yang kedua, silakan punya pangkat gelar dudukan apa saja. Mau jadi camat, mau jadi bupati, mau jadi presiden, mau gelar datu raden, baik lale, silaq, silaq dawek. Tapi ingat, gelar kita terakhir almarhum, almarhumah. Betul tidak? Betul tidak? Sai mele wisuda almarhum mangkin, almarhumah, mati bae mangkin. Langsung wisuda almarhum aran. Yang ketiga renungan kita, silakan punya pakaian-pakaian mewah. Ada jas, ada dasi, ada gamis ibu-ibu, punya gelang, intan permata, cincin kalung, silakan. Tapi ingat, pakaian kita terakhir adalah kain. Kain. Kain kapan? Kain ka? Pira ajin kain kapan? Mahal atau murah? Murah cap kuda terbang. Betul tidak? Paling-paling 100 selae, lamun gamis 1,5 juta. 750 ajin gamis kan? Emas segram 1,9 juta macam ajin. Lamun kain kapan hanya 150. Ngendeng mele Pak Camat, tebeng mesti Pak Syukur SH. Itu murahnya, maka sering tiang bersair. Tubuh pun kaku, terbungkus kain kapan, tiada guna harta, pangkat maupun jabatan, tinggallah ratap dan banyak penyesalan. Menanti peradilan Yang Maha Kuasa, menanti peradilan Yang Maha Kuasa. Ngiring sekali. Astagfirullah, istighfar. Rabbal. Ngiring. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amala maqbula. Sekali lagi tiang bersair. Tubuh pun kaku, terbungkus kain kapan, tiada guna harta, pangkat maupun jabatan, tinggallah ratap dan banyak penyesalan. Menanti peradilan Yang Maha Kuasa, menanti peradilan Yang Maha Kuasa. Jejak kaki takkan ke mana, jejak hidup ada batasnya, detak jantung pastikan sirna, tinggallah nisan sebaris nama, tinggallah nisan sebaris nama. Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Hambamu ini datang padamu, tuntunlah kami ke mana pergi hambamu ini. Hambamu ini akan kembali. Sudilah engkau mau ampuni, sudilah engkau mau ampuni. Wahai sahabat, segeralah bertobat, karena ajal kita kian mendekat. Ingatlah siksa yang menghancurkan, azab jahanam sepanjang zaman, azab jahanam sepanjang zaman. Barang siapa Allah tujuannya, niscaya dunia akan melayaninya. Namun siapa dunia tujuannya, niscaya akan letih dan pasti sengsara, diperbudak dunia sampai akhir masa. Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Saya kira itu semua jemaah. yang ketiga, keempat, kelima, PR saya. Mohon maaf, tiang adakan pengajian di Jelantik. Jelantik itu jelek-jelek tapi cantik. Setiap jelo Ahad jam 7 sampai jam 8 atau 8.30, boleh datang jam 6 di Jelantik setiap Ahad. Untuk Sabtu yang akan datang, kami tablig akbar di Pondok Pesantren Tasura Zikra, Desa Mangkung. Mudah-mudahan yayasan para alim ulama, ustaz dan kami Pondok Pesantren senantiasa diridhoi, dirahmati, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan mudah-mudahan peringatan Maulid hari ini, mudah-mudahan segala hajat dari jemaah Bondodok dikabulkan, diterima dan dibalas pengorbanan harta bendanya, waktu pikirannya, mudah-mudahan dibalas, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mari kita back to our last prophet, kita kembali kepada tatanan hidup baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Better late than never, lebih baik terlambat daripada tidak sekali. Ndeqman rugi, ndeqman lacur, ie nyuruh mulie, ie nyuruh selamet dunia akhirat manakala kita mencontohi baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maaf lahir batin, matur tampiasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.